Tu sung teng ZRA ten video gina lo suak ve ni aw. Inin a beisa a tawpsa hun a kum khat kum nih kikal a na Tonzang a kikapna ye set set a mi thana te uh hi ta leh bang e Mualpi Mualkoi kikapna kim tuma kum khat val lai a kikapna haw i aw ZRA ten video hi lo lo hong pawna tungtang a i mipi ten pawlkhat in bang e lunghimawh ta ngiang ua i aw lunghimawh ta ngiang ua in Tonzang a kikapna om kiam a, ZRA te i mite bang ci sai bang a kui kau i aw a kilunghimawh ta ngiang ua in tamite mipi a mipite lunghimawh ngai lo i aw hinin a tawpsa kum khat val lai a video te pi i aw a post te zong a ZRA naupang i aw thautawi-te hinin a mawngmawng a zong a makaite zong a khuanpi uh valang mah i aw a post sah valang mah i aw hinin a tun a tatan ci bah gen lai ci le ei a haw bang a i Zo galkapte haw bangin tamdan video hoih lo haw a post ding ci haw a i makaite kiphal lo bo kipost sah lo i aw a ei a goi sia a CNA la tua na e za khai a koi koi thautawi-te ye inin a video hoih lo te pi i aw a thautawi-te kipost sah lo i aw Facebook la a kiphian sah lo a ZRA te ciang a bang e a makaite zong kei bang a i aw video hoih lo mi thana te pi i aw inn halna van guhna te pi a post sah lel i aw hi valangin a ZRA makaite bang ngaihsun valang maw hei tam khat i aw ama le kei i cimuna lena amate le amate pen tuisa kibuah ka mu lel i aw hinin a mipi lam pansa tamte lunghimawh ngai lo i aw ZRA bang e ZRA le Zogam galvai ci zo vai i aw Zogam galvai a Zogam thu tawh kisai bang e a news op a hi le a aman mah ang kipost ding ci da khat i aw mipite tung ang theisa nuam ingin a amate i post maimai tua tawpsa hun haw post te tawh pangma na lunghimawh si hun i aw ci khat gen nuam ing e hinin tuni i gen ding pen a Zogam galvai hi loin Zogam tawh kisai loin Iran galvai hi zaw ni aw. Hinin Iran galvai ci ta ciang a Iran galvai pen ei sang a a thei zaw zong bah pa na tam news tuamtuam in zong a gen lo news om sinin ni aw. Hina le a ei Zote in i tel deudeu ding a puaih pawlkhat i aw om in a Iran te bang ding a USA le Israel in bang ding a Iran te ang kap hei ci khat i aw a ang kapna thu i aw. Tua le ang kap zaw a pansa tuni rong ciang bangteng a piang e bangteng a kikap za ne bang thu teng a om e ci dan khat le tua le a mai ah tami galvai pen hei dan ang tawp ding hei ci dan khat a tami video a gen to vai a tomno thei penpen le i bat ciang za i aw i thei za a gen to vai i aw. Tami Iran galvai ah AI tam ta sengseng in ni aw a ta la kitel ta lo thuman la kitel ta lo Zo thu la kitel ta lo AI bibe tawh thu kibawl in ni aw video te pi kibawl in a bang e video man le video man lo zo kitel zo ta lo i aw hinin a tami ei khangtha media lian a a kiten zo sia pen video file a tu om lo AI om lo i aw hinin a sit teng lian kiteng in tami AI bo ve tami a sit hi cia kiteng sitset in a man ta ta hite i ci ciang bia kiten hi i aw tua mi khat a mipi ten thei ding khat kisam hi i aw. Ciang tami Iran a ci pen i mipite pawlkhat a a thei lo i aw a tel lo tam mahmah ni Iran te pen hei dan a kipuah a bang dan gam mah hei i aw bang sanit tawh kipuah uh hei i aw hinin a mipite tel ding a themno khat a a tel lo a tel sapa tam na in i aw a tel lo pawlkhat in a tel ding a bang i gen nuam pasa hei ci le Iran pen ei i tel thei pen ding a tulai ta Min Aung Hlaing te tawh kibang lian ta i aw Iran kumpite le ei Kawlgam kumpite a tawn dan i aw ana sian sanit ana sian sanit maimai hi loin Iran te pen a khau pen a khat bang hei ci le bata yi lang tawh na len i aw bata yi lang tawh na len hi ciang a amate na bita suan yau i aw suan yau in siang gen mahmah le a nau nai ngan lang zo si pe amate ba a uh zo ding a sena i aw tua dan a tua ciang a tua na thautawi mi kilo thautawi tua i gen hi a Hamas ci te haw amaten a phuai pia bang e na thau pan uh tua na nga mi kilo te na thau pan uh tua na a Israel te haw pi a kap sa zel uh ci dan ni a tua na democracy gam haw gam hoi hoi haw kap to sa zel uh ci dan a Iran te pen tua dan a amate khang to semsem dingin a bang e a leitung a siang gen le gilo kawikawi ding sua ve ni aw gilo kawikawi ding a sen amate gam la gol lai in tua ciang a amate la bang e let net en a la kicing lai aw tua na a thau pan hi a bang e Russia ci haw le bang e a Sen ci haw la tawng i aw in amate pen themkhat ang ka hat to le pen a zauhuai mahmah leitung a ding a zauhuai mahmah dinmun khat a amate gam pen a kipuak khin hian i aw ci khat a a tel lo ten i aw i mipite tel lo ten tami khat i tel masa ding i aw hinin tua ciang a USA bang ding a Iran ang kap ci pen tami tua i gen ding a themkhat ang kithei dawh lai i aw hinin bang ding a ang kapna bulpi pen gen to kia ding ci le ang kapna bulpi pen a khatna USA te cawng pia chet suak ve ni aw, amate i bulphupi pen bang e ci le nuclear, Iran in nuclear mawngmawng zangsa lo ding, bawlsa lo ding ci number khat i aw. Hi ni tua mi beh hi lo in a neng nuainuai a om kawikawi lai i aw, tana Russia te tawh napi ta kizop, tana Sen te tawh napi ta kizop, tua ciang a amate Israel te la na du kaw zel ci dan haw om kawikawi a neng nuainuai a, a kapna uh a hang pen i aw, a neng nuainuai a pen ama naingan zi leitung buppi level a naingan zi tawh kikap uh hi ciang a, amate a kikapna uh pen a chet tampi ta om i aw. Hi ni amate lu a chet pa ei a vehpin bang thei zo si i aw. Hi ni tua tu ciangciang a ei telna za pen tua ciang dan hi i aw. Tua ciang a Israel te le USA ten Iran a kap kuan mawngmawng a zong a beisa tu ma hapang za hei khat mahmah a nuclear phualpi lei nei a kap zong i theisa uh hi a i aw. Tua mi zawh sawt lo mah a nuclear na bawlna khawl ding uh hi, tami bang e tabaw tu ngi chet suak ve ni aw, tami no nuclear bawl thei lo ding ci thukimna pen, leitung buppi tawh thukimna pen nang bawl ding uh hi ca, USA ten a nget suak ve ni aw, a nget ciang a Iran te pen tami nuclear a bawl lo ding pen na a sa ta nget ngong lai i aw, nuclear a bawl masang sia mah la leitung theng zo lo ding hi ciang a i aw. Hi ni tua tawh kingih thei lo, bang e, Donald Trump mahmah tawh zong i aw, va kimu, kingih thei lo. Khat vei va kimu, nih vei va kimu, kingih thei lo hi ciang a tawptawpna bang e, a kikap suk zo suak i aw. Hi ni a tomin gen to pai le USA le Israel ten i aw, Iran pen February 28 ni a kap kipan ta i aw. February 28 ni a kap pai in bang teng kap masa hei ci le i aw. A khatna bang e, tua na a makaipi pa i aw, tua na a makaipi pa kua e, Ayatollah Ali Khamenei kici pa i aw. Tua pa le million teng suak ven, million teng a siu a tona tua mi pen bulphuh ang nei masa un, deng sang kap masa pai uh, tua le phual hon khat ang kap masa pai uh suak ven ni aw, 28 ni pen. Tua te a bang ang piang hei ci le a makaipi pa pen tha masa ang nei pai uh i aw. Hi ni tua zawh ciang a makaipi pa ang tha zawh, bang e, ang kap zawh ciang ua Iran in zong bang bawl kia hei ci le tua mi ni mah ang thu kia in ama tawh kinai penpen USA te i galphual hi Qatar i aw, Qatar gam a USA galphualpi Iran ten ang kap to kia suak ven ci. Ai ang kap to kia hang a thautang tua pi tu zo lo, tang khat tang nih haw beh tu in USA ten a thautang teng uh na kap leng pi mang uh i aw, van lai a thautang teng uh pawh mang in, a thautang bel tang khat tang nih bel luat in, tua na USA te galphual a tu i aw, van pawlkhat kisia ci vai lai hei ci le tu ciangciang i aw, a banban a ama i a sung tata, a sung tata amate i bang teng sia, bang teng kikap san, bang teng bang ci, bang teng piang ci bel bang e, a vehpin teng ti le gen zo si vai i aw. Hi na le a thupi dia dia bang ang piang hei ci le i ca i gen hi, a makaipi pa ang si i aw. Tua ciang a tua na a zinan phualpi uh zong i aw. Ama zinan phual i ci ciang a tun Iran ci te haw i aw, tana Iran ci te haw, Russia ci te haw le Oman ci te haw pen napi ta zinan phualna gampi hi ni i aw. Ama haw zinan phual ci haw pen na thupi deuhdeuh lai i aw. Hi ni USA ten tua mi zinan phualpi haw zong kap tan. Tua ciang a tuilam tembaw i aw, tembaw gol pen 50 bang ka kap zo ta uh ci tu ciangciang i aw, zani ciangciang in Iran te i tembawpi pen 50 bang ka kap zo ta uh hi ci i aw. Tua ciang le Iran te i galkap, gal sakhan i aw, galphual pen 30, galphual gol mahmah 30 kim bang i aw ci. Hi ni tua teng a a tampi ta i aw, van tampi ta le Iran te pen tu ciangciang bang e, a kimawh pua vang un bang e, a ding zo ding i nawn sit ci dong ciang a zong kigen hi ni. A yang a Iran te pen a tua maimai tawh a khawl ding hi lo i aw. A khawl ding hi lo i ca i gen ma bang a Iran te pen naingan zi bia tawh kipua hi lo, pa tai tawh kipua hi ciang a amate thangpai semsem, suan yau semsem, nasa semsem mun i aw. Tami ana sian sanit i ci pen bang e, thuneina pen amate ang ha pah ding hi lo. Hei dan ang ha lo ding e ci le tu le USA le Israel te in vanlang pipi tawh kap pia kap hang a Iran a sia bai ding hi lo. A sia bai ding hi lo ci ciang a mun tampi ta bel sia a yang a tami kumpi kikhel ding a sia na a sia ding hi lo i aw. Hi ni galkap tampi ta hing lai, letnet tampi ta cian lai in a gamla gol lel hi ciang a bang e, tua za pi ta na a thi yau ta ta hi nai lo i aw, ci khat pen i tel ding i aw. Hi ni tu ciangciang bel bang e, USA kumpipa pen in letnet cia un i aw, letnet cia un len, mipi i deih kumpi tel un cia a sawlsawl, a sawlsawl hang a gual in letnet cia lia lua le mangmang a i aw, a makaipi a sipa i a tapa makai dinga ang tel kia uh, i aw tua mipi ka makai un ka tel ta uh cia ang ci ngia kia uh. Tua mi tungtanga bang e USA kumpipa in zong ka thukimpi si hi, i aw, a ci in, ka thukimpi si hi a ci zawh a pansa bel tu ciangciang ni nih ni thum bang pen a kapna pen theng ang khangto paisa mi aw. Inin tua dan hi inin, bang e, Iran te pen leilanga, USA te leilanga a lutsia hi le bel Iran te pen kumpi kikhel ding hi lo, i aw ci dan, ci khat kimu in. Tu ciangciang hei dana tami Iran sitpuai so ven ni aw, Iran gal pen hei dana ang man ding ei ci i et ta cianga, USA ten tua vanlang tawh kap maimai tawh pen Iran gal ang man lo ding hi aw. USA te dinga tel ding nam nih om la. Tel ding nam nih om in tua ciangciang tawh gal phual halpi khat zong susia zo, a makaipi zong that zo, a makaipi halpi khat ci zo vai zong that zo. Hi ciangin tua maimai tawh, tua ciang tawh khawlbawl vai a ci le tan khat. Tua ciang tawh khawlbawl lo dingin, kumpi kikhel masang cia kap ding a ci le pen bye bye deh soi ding hi lo. I aw, i tel ding mahmah ding a, bye bye deh soi ding hi lo in, ka upmawhna dan a pen bang e, kei tongtan a maimai a kum khat, kum khat nai haw teitei ahi dei mah, ha nga haw khat ahi dei mah, a kapsia hi le a kumpi pen a kikhel zo pah lo ding la. Tua cianga lei nei a lut limlim sia hi le, leilang pansa hi aw, a do limlim sia hi le kumpi kikhel zo lo ding la. Hi aw, hi ni tua bom khia maimai tawh gual lei nei ku, lei nei i aw, galphual a tampi ta om lai la. Gual lei nei a om in a upna uh kithei zo lo la. I aw, tua teka letna tampi ta nei lai uh, galkap tampi ta om lai, lei nei a kiphual lai uh. Hi nin tua mi tengpi om lai la, i aw, om lai hi cianga amate pen a khau ding lai ding mah la. Hin tua cianga USA te cianga leilang pansa a do dinga tami kumpi pen kikhel limlim hi aw, mipi i tel kumpi ka limlim hi aw ci a hi le pen lei nei pansa, leilang pansa i aw, vanlang tawh leilang tawh thua dingin USA ten zong tampi ta puhkhah pia ding la i aw. Hi nin a galkap teng tampi ta si ding ama, Iran cite pen amate beng pang lo dingin tuana i ca i gen hi, amate khawi mi gilo i aw, Hamas haw tuana a tuamtuam haw tua tawh hon zong ung tosa ding la. Hi cianga leilanga ang lutna le pen bang e Israel te le USA te zong napi ta ang nitna ding i aw, ang nitna dingin tua cianga gal pen, tami gal pen ang sawt toto, ang sawt toto ding i aw. Hi nin tua mi zong pen ang ti cha ding mah kithei lo lai i aw. Hi nin USA te in tah ang ci, tah ci le pa zong nga zo kha vai in. A yanga a zian ni ding tampi ta ang tawp ding i aw. Mi la ang zian ni ding, sum le pai tampi ta ang zian ni, le ne tampi ta ang zian ni ding hi cianga tami galvai pen nam nih, USA ten tel ding nam nih om niang la. I aw, tua ciang tawh hoisa ding a ci le nam khat, tua ciang tawh hoisa lo dingin, bang e, mipi i tel kumpi bang e kikhan masang sia kap sua ding a ci le bel tan khat i aw. Hi nin tami Iran galvai pen tua ciangciang tawh pen a khawl ding pen kimu nai lo i aw, khawl ding kimu nai lo vin zani kha ve nia pansa napi ta bang e kapna kikhan toto lai ci ciang khat i aw. Hi nin Iran galvai tawh kisai pen tampi ta ei lang pansa ta tenga a lai le a man a video haw tawh kang ten su ziau uh hi nin i aw, tua dana i gen ding pen bang e, kisam seng lo ci lei pa kisam veve na yanga, media tampi ta in gen le lei ca tuate i ngam kawm i aw. Hi nin mailama bang e a thupi zaw deuh le a kisam zaw deuh pawlkhat pen tua dan beh mah i aw, update in kibawl to ding hi ci khat i aw, mipi tungah theisa ung in, tami Iran galvai hi ta le, Zogam galvai hi ta le, leitunga thupiang pawlkhat mipite theilawm pawlkhat pen mailama update in kibawl toto ding hi ci khat i aw, mipite tungah theisa ung in le, lungdam ei le.